Adiak nan den cinto. Titipan ayah nan jo mande kito, usah batikai pakaro harato, pun mancubo malawan ka rang tuo. Indak ka jauah-jauah nantinyo dari api narako doh, Diak. Usah pun tabaok langkah nan salah-salah. Jan buek ayah sarato mande ikuik susah, akibat parangai anak nan mambuek rusuah. Bialah saling mangalah adalah caro untuak kito manguaikkan raso saling manjago. Jikok nantinyo ayah mande maninggaan kito, tampek mangadu mungkin indak ado. Namun picayolah, batin kito nan dakek ka Allah lah nan ka manjago kito.